Naho dukorera ibikorwa, turavye mu bene gihugu, mu kibaco twita mu kibano, ubwa mbere na mbere hariho kurwanya ubushomeri, kuko turatanga akazi. Akazi turafise abantu barenga 150 bafise ama contrats bakora, turafise n'abandi barenga 100 bakora ku munsi ku munsi. Tugiye rero kuraba, tukavuga tuti umuntu umwe wese tumushyire ku muryango, ni ukuvuga ko hari imiryango 250 irenga ibayeho, novuga isahirizwa n'udufaranga babaciye baronse muri SOTEBE. Ikigira igikurikira kindi ku rwego rw'igihugu ni uko ibikorwa vy'ubutare ni ibikorwa mpuzamakungu, ni ukuvuga ko umwimbu uvuyemwo ugurwa amafaranga mvamakungu. Aya mafaranga rero murumva n'igihugu gisanzwe kiyakeneye, ni kimwe mu bikomeye kirimwo. Ikindi naco, ibikorwa dukora byose biratanga amatagisi, ni ukuvuga ko mu kigega ca leta kirabomboka mu bikorwa tuba turiko turakora. Hanyuma hari ikindi twahava dusanga tutagishira, tutakibona neza mu vyo dukora, ni ukuvuga ko Abarundi barahongira ubumenyi, ni ukuvuga ko mu minsi iri imbere tuzosanga dufise Abarundi nabo bashobora gukora ibi bikorwa neza, canke bagenda kurondera gutanga ubumenyi hafi mu bihugu bibanyi canke mu bindi bihugu. Abakozi dukoresha ahanini n'Abarundi bacu, ariko hariho ibisata bimwe bimwe usanga dutegerezwa kwikora ku banyamahanga, kuko usanga ubwo bumenyi Abarundi batabufise. Ico rero ni kimwe mu ntambamyi tugira, ariko muri kwa kuronka ubumenyi turizera yuko Abarundi nabo bashobora gukora ivyo bikorwa mu minsi iri imbere gatoya. Ivyo dukora twarabitanguye. Ica mbere ni uko dufata Abarundi bacu bivanye n'ivyo bagiye bariga, tukabashyira hamwe n'abo banyamahanga. Ico ni ikintu tumaze gukora. Ikindi naco ni uko dufata abanyeshuri bacu tukabaha imyimenyerezo bavuye muri Université y'u Burundi, kugira ngo bashobore kugira intango, bashobore kubona ivyo bikorwa uko bikorwa. Hanyuma tuza turagerageza tukaza turabasubiriza canke tukabanza kubamenyereza gose mu kubaha akazi, kugira ngo bashobore ejo canke hirya y'ejo kudukurako uwo muzigo usanga abanyamahanga tubahemba amafaranga menshi kandi y'agaciro. Mu bisanzwe, kugira ngo ahantu tuhakorere, nikitwereka ko hashobora kuba hashobora kuva umwimbu, ntitwiyadukiza. Mu bisanzwe ama sites muri kahise hariho amashirahamwe asanzwe yarahakoreye ivyigwa, ivyo vyigwa birahari. Hanyuma ico ni mbere. Ikigira kabiri, hariho ababa barahakoreye bakoresha uburyo bubayabaye, bajya twita ko mu rurimi rw'Igifaransa tuvuga bagira exploitation artisanale. Abo rero, ivyo bintu bibiri biratuma bitwemeza neza ko ubutare buba buhari. Hanyuma natwe rero turaheza tugasuzuma neza ko ivyo ayandi mashirahamwe aba yarakoze koko biriho ku rugero baba baravuze, canke vyoba biri munsi y'urwo rugero canke hejuru y'urwo rugero. Nico gituma rero mubona aha turiko turahakorera. Ni ukuvuga ko rero mu ma sites dufise ama sites novuga ane. Hariho iyi Masaka ariyo turiko turakorera ku bwa mbere. Ati kubera iki ariyo mukorera ku bwa mbere? Ni kubera ivyigwa biba vyarakoze, biba ari ivyigwa bimaze kugera imbere, gutera imbere, bituma bitwereka tubona ati urugero rw'inzahabu ziri mu ivu tuzorondera ngaha rungana gutya, ivu tuba dukeneye tuzohakura ringana gutya. Hanyuma tukamenya tuti none izo nzahabu tuzozikura gute muri iryo vu, ico twokwita procédé. Ico naco ni ikintu kiba gikomeye cyane. Ahanini rero ivyo tumaze kubimenya, ni ukuvuga uramenya ati ivu ririmwo urugero rungana gute rw'inzahabu, ati none iryo vu ringana gute, riri ku rugero rungana gute umanuka mu kuzimu, hama ukaja ati none nzobikurayo gute. Ivyo rero biratuma arivyo nivyo bituma dutangura ku site iyi ya Masaka ya mbere n'iya kabiri. Hanyuma iyindi site dufise ni iy'Imurehe. Habaho indi site yo mu Rugomero, hakaba n'indi site yo mu Nyarubuye. Izo site rero ivyigwa vyazo, uko tumaze kuba tubibona, ni ivyigwa bitaragera ku rugero rushimishije, kuvuga ku rugero dushobora kugira ngo dushobore kuhimba. Nico gituma rero muzokumva muri SOTEBE tuvuga tuti mu bikorwa dukora harimwo uburondezi, ubwimvyi no gutunganya, gukura inzahabu muri iryo vu tuba twaronse. Uburondezi rero naha turabandanya. Mubiravye neza, aha tuba tugeza siho tuguma dukorera, siho tuguma tubandanya dukorera. Ni ukuvuga ko turigiza inyuma mu vyigwa, ntiba vyabaye 100%. Bisigurwa ko aho uriko urakorera uguma uraba neza ko vya bindi usanzwe ufise ko vyabandanije ari vya biharuro, ari vya bindi canke vyahindutse. Ni hahandi rero iyo bihindutse bigahinduka bimanuka, vuga ko hariho urugero uvuga uti uru rugero ninagwimba arirwo ngumana ruri muri iri vu, nzoba ndiko nimba ndonka inyungu. Igihe rero umanutse, ni hahandi usanga umwimbu uca umanuka kandi ukaca utangura gukora uhomba. Nico gituma rero tuguma turaba, dukora ibipimo, twagura ubushakashatsi kugira ngo rwa rugero dufise dushobore kubona ko rushobora kongerekana, canke iyo rugabanutse tumenye uko twitwara mu mitahe dushiramo canke mu ko dukora. Ahanini rero nico nohava mvuga kuri ibi, kuko ntitwiyadukiza canke ngo dutangure ahari hose mu gutomboza. Oya, twisunga ivyo bikorwa. Ashobora kubaza ati muti umuntu wese aravye arashobora kwibaza ati none ko SOTEBE ikoresha imashini, hakaba harimwo abantu no mu maboko, bigenda gute? Iyo dukoze ivyigwa bijanye n'ivy'ubutare mu bushakashatsi, ni ukuvuga ko hariho ico no kwita distance hagati y'ivyo wakoze. Usanga ibipimo utabigize, utabikoze, bigatuma usanga iyo utanguye gucukura, ivyo uriko uracukura birahinduka ukuntu biba bimeze. Hari igihe ufata yuko aho hantu ari ahantu hamwe, ugasanga icyo urondera wagifashe ko ari core imwe. Mugabo rero uriko uracukura, ugasanga bimwe wafatiye ko vyahindutse. Ni ukuvuga ko ni ibintu biba vyagiye mu kuzimu, bikagenda mu kuzimu bivanye nuko n'ivyahabaye aho hantu. Aha rero twaciye dusanga inzahabu zihari zigenda ziratandukana, hagati habamwo aho zitarimwo, ahandi aho zirimwo ku rugero novuga gutu veine duto duto. Muri ico gihe rero ikintu c'ukora ni inzira zibiri. Uraraba uti none ibi bintu byose nobitwara, ninabitwara ibiharuro vyanje nakoreye ko ndabigumana? Igihe usanzwe utabigumana rero, kandi uwo mwimbu udashobora kuwuta, niho uca ufata abantu b'amaboko bagakurikira utwo tu veine duto duto kugira ngo uwo mwimbu nawe ntuwutakaze. Ni handi rero muca musanga umwimbu uba wiyemeje wakorotse, kuko amatoni uburondera si ucuronka, ariko n'uwo mwimbu umuntu ushobora kuwutakaza rero. Hanyuma iri vu rero baba bakumye bashize ku ruhande, naryo ntiturita kuko turayipima. Niri mubona iyi migwi irunze hirya no hino. Ni ukuvuga ko kugira ngo uyikore, nk'ubu twe dukora itoni 12 ku isaha, ni ukuvuga ko kugira ngo uyikore uca utegerezwa kugira iki? Kurondera usine ishobora gukora amatoni menshi. Ni muri iyo ntumbero rero dufise usine twaguze mu Bushinwa, ibikoresho biriko biraza kugira ngo dushobore kuduza ivyo dukora ku isaha gushika ku rugero rw'amatoni 50, 60, 70, kugira ngo ubu mwimbu nawo uri muri ibi twakumye ku ruhande tuwutore. Aho rero tuba twamaze kubona yuko naho tuzobikora tutazohomba. Ni muri iyo ntumbero rero ishyirahamwe SOTEBE mu mezi ari imbere umwimbu ni ubwo buryo tuzowuduzamo kugira ngo dushobore gushika ku ihangiro, ndetse dusahirize igihugu bimwe biboneka. Misi yose uko bimeze mu bucukuzi bwiza, mu gukora neza, aho uba wakuye iryo vu wakoze utegerezwa kuhasubiza uko wasanze. Bon, ntihasubira uko wasanze neza, Ariko uragerageza kugira ngo ukinge impanuka zishobora kuba ku benegihugu bahari, ku mirima yabo no ku bitungwa, kugira ngo n'amazi ntagume atega ngo have ahitana abantu. Ni ukuvuga ko rero muravye neza, iyo turiko mukaraba hakurya hajya, murabona hari isi ndimwa usanga ifise santimetero nka 30 canke 40, usanga yirabura. Iyo si turayikurako tukayibika, hanyuma isi ikurikira nayo, igihe tutayikeneye, nayo nyene turayibika. Niyo rero tugarukana. Tumaze kuyigarukana rero, ya si ndimwa turayigarukana, nayo ikaja hejuru, kugira ngo dushobore inyuma yaho hashobore kuba hokorerwa ibikorwa vy'uburimyi canke ibindi bikorwa bishoboka. Novuga nico gihereza iyo uri gukora ibikorwa bijanye no gukora ivy'ubutare, kwimba no kubukora, nico gikorwa gihereza, kuko ibidukikije naco nico kiraza imbere cane muri ibi bikorwa dusanzwe dukora, kandi ni naco gikorwa usanga gitwara uburyo bwinshi, kuko urabutegekanya igihe uriko urakora ivyo bikorwa. Harimo intambamyi nyinshi cyane, wanashima ugasanga bituma icyizere ku masosiyete kiba kigenda. Nk'aha rero twebwe, mu ntambamyi mu byo twagiye turabona n'ubu zihari, ubwa mbere na mbere, nk'Abarundi, nk'ishyirahamwe ry'Abarundi, ni ukuvuga ko intambamyi ya mbere ihari kandi ihura na benshi bakora ibi bikorwa ngaha mu Burundi, baba abarimyi bato bato canke twe twisununuye, hariho ikibazo ca mbere yuko ibikoresho byose dukoresha tubikura hanze y'igihugu. Ni ukuvuga ko ivyo bikoresho ubirondeye ngaha ntushobora kubironka, kubera igihugu c'u Burundi n'igihugu kidafise, novuga, kahise muri ivyo bikorwa vyo gutunganya no gukora ivy'ubutare. Usanga n'akantu gatonya ku isoko y'u Burundi katahari, ugasanga wiruka mu bihugu bibanyi. Ivyo rero bituma intumbero wihaye canke umwanya navyo bica bitagenda uko wabitegekanije. Ikigira kabiri naco gikomeye ni uko usanga ata bahinga bahari. Ivyo byose bigatuma nuko usanga ivyo bikorwa tutabikora. Abo bahinga rero iyo batahari, usanga hariho abaza bakora ivy'ukuri, hariho abaza bagakora ivy'ukuri, bigatuma rero sosiyete itakaza uburyo, igatakaza n'umwanya. Ikindi naco cabaye intambamyi ni uko ivyigwa bisanzwe bihari usanga ari ivyigwa birimwo utunenge, bigatuma ugiye gukora ivyo bikorwa bigutwara umwanya wo kubanza utari muto wo kubanza gusubiramo ivyo vyigwa. Ivyo rero bigatuma mu ntumbero canke mu mwanya wihaye udashobora kubishikirako n'ingoga.